Toż Krzysiek, powiedz tam ino jaki piękny widz, bo cię dawno nie słyszą. Trafiły się baby od futbalerów i jednego do... Ima, ja widzę, że u was tam nowy Polunes stoi na placu. Za co wyście go kupili? A ona padowieje, że mój chłop wygrał bardzo ważne spotkanie ligowe, to już my się kupili Poloneza. Ale ja widzę, że u ciebie tam Mercedes stoi, a skąd wy go macie? Padowiesz, bo mój chłop przegrał bardzo ważne spotkanie ligowe, to już go mamy, nie? Przyleciał samolotem Pele do Moskwy. Wylazuje z tego fligra, rozumiesz? Stoi, żaden go nie wito, kwiatkami. Pyta się ta kodziołcha, tam stoi, znoście mnie? No tak zagląda na niego. Nie znam was. Chłopa się pyta, poznaliście mnie? Zagląda ten chłop, pada nie. No jak to nie? Ja taki znany. Nic nie wiem. No w gazetach u mnie dużo pisali, w telewizorze mnie pokazowali. No bardzo, że jest znany. No chłop tak patrzy, pada Lenin? Pieronie, a kaś ty się tak łopoluł? Przyjechała do Polski reprezentacja Ameryki pięściarsko i był to pojedynek na szczycie. Miał wystartować Rambo 46 czy Rocky 46 taki, wiesz. Jak go polski zawodnik obejrzał pa dopiero, no ja się nie dam zabić, hopie, uciekł, nie? I teraz trener reprezentacji Loto po wszystkich lokalach koło spotka pa do hopie, znoś takiego, co z nim wytrzymie, ino przynajmniej ta jedna runda. Niech on już stoi, niech ten go pierę, ale niech on ino wytrzymie. Znodli takiego Achima, wiesz. Achim miał 2 metry, trener mu go do hopie, ty nic nie rób, ty stój. Stój w narożniku, zasłoń się, niech on cię pierę, a ty no stój i wytrzymaj ta jedna runda. Broń honoru polskiego pięściarstwa. Jak Rocky w niego wkurzył, te ino funki leciały. Ten się zasłonił, a ten go pierę, już krew siko. Trener wrzeszczy, wytrzymiesz, Achim. Padono wytrzymia, zasłonił się, ten go pierę. Gong pierwsza runda wytrzymał, przyłazi do narożnika, trener padł, Achim, to jest niemożliwe. Tyś wytrzymał z nim jedna runda, z nim jeszcze żaden nie wytrzymał. Spróbujesz wytrzymać, drugo padł, no spróbuję wytrzymać. Poszł, ten w niego zaś wkurzył, no gęba kotlet, krew siko, zęby furgają, a trener wrzeszczy, wytrzymiesz, padł, wytrzymia, zasłonił się, ten go pierę. Gong, druga runda, no to jest niemożliwe. Achim, tyś 2 rundy z Rocky wytrzymał, to jest niemożliwe. Spróbuj trzecią runda wytrzymać. Wytrzymiesz, padł, no spróbuj, a wytrzymać. Stanął, schował się w narożniku, zasłonił się, a Rocky go pierę w korpus, w bufet, w ciampulto, pierę go wiela wlezie. Wiesz, a tym wrzeszczy, wytrzymiesz? Achim padł, nie wytrzymia, zaromu ciulna. Znocie już Hermałka, bo tak my się spotkali w barze. Padł mi, Pierunie, chłopie, Pierunie, co ta ze mną, Pierunie, wypijesz? Ja go do mnie, panie Hermałek, dziękuję bardzo, nie piję, ale Pierunie, chłopie, ze mną seta, Pierunie, wypijesz. Kelner, Pierunie, 200. Ja go do mnie, dziękuję bardzo, Rychtyk nie byda pił. Hermałek sieknął te 200, padł, Pierunie, chłopie, ale ze mną się, Pierunie, musisz napić. Pierunie. Ja go do prawdy, panie Hermałek, że godą nie pija. Ale tam, Pierunie, bierz fanzolu, Kerner, Pierunie, 200 sandejcie. Pierunie, wypijesz? Ja go do mnie, dziękuję. Wypił te 200, go do Pierunie, tak siedzimy. Pierunie, byś setka się ze mną, Pierunie, napił. Ja go do prawdy, bardzo dziękuję, już go do... A, Pierunie, kelner, Pierunie, 200. Wypił, podziwał się na mnie, powiedział, Pierunie, chopie, jak my już Pierunie tela gorzoły wypili, Pierunie godej Michanys. Panie Gerardzie,